Pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off ilag tabi sa silent mode sa inyong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please kneel for concluding prayer. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creature makes you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your requests. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of humanity's sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Hail And Mary, lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Pamibi laban sa bagyo sa iba pang mga kalamidad, maluhod po ang gabos. Amang makakamhan, initas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan managangalasan ka sa imong linalang, hulikan sa imong pagataman sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadanungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagimarahay na para ataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin autoban sa imong kabutan at tamano ng kinaban, an kapalibutan nagsasakit hulikan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan minan padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan, padagos ng labi-labing paginit kan kinaban, huling kay ni naglalawi kan tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kami mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa mo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namamota na si mga pagrugaring sa piligring kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Ang tabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman ka sa imo dinalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka naman, kanakya, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang kapos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Martes, kan 14 semana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mas intensyones, sa iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat for wedding anniversary of Mark and Joanne Bolanadi, for the give of life of Janine Bado, dulot ni Dr. Teresa Segovia, wedding anniversary, dulot ni Gerard and Leah Reganet, for from Moni Lozoriaga's birthday today, dulot ni Quinto Ray family, pasasalamat, dulot ni Gianna Paloyo, pasasalamat, dulot ni Pamela Agripa and family, pasasalamat, dulot ni Ophelia B. Agripa and family, pasasalamat, dulot ni Georgina B. Distora,
For the blessing, dulot ni Ray and Ruth Miraflor. Pasasalamat, dulot ni Janet Dino. Pasasalamat, dulot ni Janice Bermilio. Para sa espesyal na kaagadan, for the safeness of the family and for the safe travel of Mark Lester, dulot ni Aster Diolata. Para sa mga kapayangaluan kan kalag, Concepcion, dulot ni Acela Gonzalez. Anak Lito, dulot ni Mirabel family. Adelina, dulot ni Basilisa. Lilia, Mark, Talib, and Leticia, dulot kan mga ampo family. John, Ryan, and Rosie, dulot ni Janice Bermilio. Banwaan ni Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawitin niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin si sa imong Espiritu. Sabi kan mga santo, an pagkamuot nahihiling sa gibo. Sa Ebanghelyo ngunyan, pigsusugo kita kan kagurangnan, tanganing magduman sa mga tugang, asin mahiling an pagkamuot na naghihiro, naggigibo. Punantaan sa tuyang selebrasyon, sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso. Hilingon ang mga pagkukulang kan sa tung pagkamuot. Mga pagkakataon na ang pagkamuot da inahiling sa gibo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban. Sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kauripnanin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tatarhamin. Himatiin niya to ang inat na babasahon. Ginono sa libro nin Henesis. Kanbangging idto,
Buminangon si Jacob, kinua ang duwa niyang agom, kaiba ang duwang surugoon, asin ang kagsaro niyang mga aki, asin duminakit sa sapa nin habok. Kinua niya sinda, asin pinabaltas sa sapa, kaiba ang gabos niyang rugaring. Asin si Jacob, nasana ang natada. Dangan, nakipaggumol siya sa sarong lalaki, sagkod na nagliwanag ang kaagahan. Kan mahiling kang lalaki, na dai niya nadadaog si Jacob, pinakol niya sa kasukasuan kan paa ni Jacob, asin tanalapo ini mantang nakikipaggumol sa iya. Ang lalaki nagsabi, butasan mo na ako, ta nagliliwanag na. Si Jacob nagsabi, daita ka bubutsan, sagkod na dai mo ako bendisyonan. Naghapot ang lalaki, ano ang ngaran mo? Jacob, simbag niya. Asin nagsabi ang lalaki, dai ka na pag-aapodon Jacob, kundi Israel. Hulita, nakipaglaban ka sa Diyos, asin sa mga tawo, asin tanandaog ka. Naghapot man si Jacob, sabihan man sako ang sa imong ngaran. Nagsimbag ang lalaki, taano ta naghahapot ka kan sa kuyang ngaran? Asin duman, benendisyonan niya si Jacob. Nginaranan ni Jacob itong lugar, Peniel. Hulita, nahiling ko ang Diyos sa lalawgon ng Gad, asin nakaligtas ang sakong bukay olay niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Huli sa sakong katanosan, mahihiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Huli sa sakong katanosan, mahiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Hinanyugon mo, kagurangnan, ang katanosan. Himatea ang sakong inagrangay. Danguga ang sakong pamibi, nagikan sa nguso na dai nindaya. Huli sa sakong katanosan, mahiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Gumikan lugod sa imo ang kahatulan, tanagihiling kan sa imong mga mata ang katotoohan. Ugidon mo ang sakong puso, dalawon mo ako pagkabanggi. Baluon mo ako, daining karatan na makukua sako. Huli sa sakong katanosan, mahiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Minaapod ako sa imo, huli tahihimateon mo ako, O Diyos. Rumanikas ako, hinanyuga ang tataramon ko. Pahayagan ang sa imong makangangalas na pagkaherak, o paraligtas kan mga nagsasarig sa imo. Huli sa sakong katanosan, mahiling ko ang lalawgon mo, kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Sarong aldaw, dinaraki Jesus ang sarong tawo na may demonyo, asin dain nakakataram. Pinaluwas ang demonyo, asin ang tawo nakataram. Ang mga tawo nagngalas asin nagsabi, daipang nahiling nasiring kaini sa bilog na Israel. Alagad ang mga Fariseyo nagsabi, pinapaluwas niya ang mga demonyo sa kapangyarihan kan poon kan mga demonyo.
Naglibot si Jesus sa gabus na banwa asin baryo, nagtutukdo sa mga sinagoga. Nagrurukyaw kan marhay na bareta kan kahadean, nagbubulong kan mga may sakit asin helang. Nahiling ang kadakol na mga tao, asin naherak si Jesus sa inda. Huli ta nagkakarilibong asin nalalagalag, siring sa mga karnero na daing pastor. Dangan nagsabi si Jesus sa iyang disipulos, an aanihon dakul, alagad ang paraani dikit. Kaya hagadon nindo sa kagrugaring na magpadaranin paraani sa aanihon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Pag nakakahiling po kamo nin sarong tawong nangangaipo, do you pay attention to what you feel inside? How do you name that feeling when you see somebody in need? Kadaklan na beses pa, no, pag nakakahiling po kita nin sarong tawong nangangaipo, in distress, bakong daisa na po kita nakakamati nin simpleng pagkaherak. It is not ordinary pity. Halimbawa, igwa kang nahiling na tawong pagal, o mamundo, o nagsasakit. Namamatian ta sa satong puso, this certain kind of pull na dapat igwa kitang gibuhon. I have to do something for this person. Sana makatabang ako. Sana may magibo ako, tanganing mapagian ang kamugtakan niya. You know, that is exactly what Jesus felt here in the gospel today. Ang ebanghelyo tapuungon niya, nababanga sa dua. Enot itong pagbulong niya, kung sa inaakusaran siyang hali sa demonyo ang kapangyarihan, asin ining ikadua, na nakahiling siya nin kadakol na mga tao, and he felt something inside of him. He looked at the crowds, they were lost and tired. Ang sabi niya, garong mga nawawarang tupa na mayong karnero. Asin ang translation ta po, medyo limitado. In English, this is written as, Jesus felt pity. Sa ibang translation, ang sasabihon, his heart was moved by compassion. Kung minsan po, pag nagbabasa kita kan banal na kasuratan, magayon na balikan ang orihinal na pakasurat, tanganing mahiling ta ang orihinal na intensyon. You know, this word compassion, this pity that Jesus felt, this is translated from the original Greek, and the word is splagchnizomai. Splagchnizomai. Medyo masakit ining tataramon na daing direct equivalent sa Ingles, sa Filipino, sa Bicol. Bako po siyang naawa lang, kundi nahiro ang buot, natanyog ang puso. It was a deep feeling in his gut. Dahil ang splagchnizomai kan mga Griego, this is not a soft emotion. Rather, it is a kind of love that is felt deeply and moves quickly. Siguro po, ang pinakaharani kaining equivalent sa Bicol, iyo ang tataramon tang pagmakulog. Magayunon daw po ang tataramon tang pagmakulog. It is rooted in the word kulog. Dahil pag nahiling mong ang sarong tawo, may pangangaipo, may pagkukulang, nakukulgan ka. You share in the pain, you share in the suffering of the other. Pagmakulog, nakukulgan na pagkamuot. And the same is true in the English equivalent. Compassion comes from the two words cum and passio, with, suffer, to suffer with. Nasasakitan ako sa kaibahan mo.
And it moves us to do something. Ini pong tataramon na ini, nahihiling ta sa iba pang parte kan banal na kasuratan. For example, if you remember the story of Jesus, na nasa batan niya ang sarong balo duman sa Naim, na naglulubong kan sa iyang sadiring aki, you will remember that Jesus felt sad dahil inot, hababaan kamugtakan kan mga balo sa sosyedad kan mga Hudiyo. Danganan balong ini, warang ibang kaibahan sa buhay, kundi ang aki niya ay tanagadan pa, grabing makuring kamugtakan kan balo. And in Scripture, we hear that the words that were used was, he was moved with splagchnizomai. Kaya anong ginibo ni Jesus? Binangon niya po ang gadan na aki kan balo. In another part of Scripture, marurumduman tang si Jesus nahiling an 5,000 katawo na nagugutom. The miracle of the multiplication of bread. If we go back to that, we encounter the same word. He was moved with splagchnizomai. Kaya anong ginibo? Pinakakan ang 5,000. And if you remember the parable of Jesus about the prodigal son, kung saan ang ama, pakahiling na ang aki niya, mauli na, da isa na po naghalat ang ama na umabot sa pintuan ng aki, imbis ang ama natanyog ang puso nin splagchnizomai, kaya anong ginibo? Duminalagan, sinabat ang aki niya. This is the kind of love that Jesus has for us. A compassion that moves. Da isa na nahirak, kundi naghihiro, nagtatrabaho. Kaya magayon kung paano tinapos ang ebanghelyo tangon yan, ang sabi kan kagurangnan sa mga disipulo niya, the harvest is great, but the laborers are few. Ta sinabi niya ini, napakahiling niya kan kadakol na mga tawong garo nawawara, dangan nahirak siya. He said, kadakol kan tawong aanihon, kulang ang matrabaho. Dear friends, what he is trying to say is this. Dahil kita pwedeng matapos sana sa compassion. Our feelings have to be translated into action. From compassion to mission. Puon sa pagkahirak, pagmakulog, pasiring sa pagtrabaho para sa kapwa. Kaya ang sabi niya, mamigbi ka mo, tanganing ang kagsadiri kan anihon, magpadaranin dakulpang paraani. Pero aram ta ang totoo. Kadaklan na beses, ang mga nagpapangadji sa mahal na Diyos na magpadaranin paraani, ilugodan pinapadara tanganing mag-ani. Many times, those who pray from the Lord to send more workers are the ones who are sent to work. Kagurangnan, padarahin na kami nin mga paraani. Sabi kan kagurangnan, ika, da iba pwedeng ika ang mag-ani. Can I not send you as my laborer? Because real compassion doesn't stop at just saying, kahirak man, makahirakon man siya. Rather, it leads us to say, yaon ako, mahiro ako, matabang ako sa nahirakan ko, isubol mo ako kagurangnan. Kaya duwang bagay po ang pamibita sa misang ini. Enot, kagurangnan, salamat po dahil hinihiling mo kami na may pagmakulog. Salamat dahil nahihiling mo kami na may splagchnizomai. Pero ikadua, kagurangnan, taui man kami nin siring na puso sa saimo. Tanganing kami man makahiling, makamati, dangan maghiro para sa kapwang nahirakan. Arog po kaini nagtatalubo ang puso kan Kristiyano. Pag-igwa na kitang puso na siring kan puso ni Jesus. Pusong nakakahiling, pusong nakakamati, pusong naghihiro para sa kapwang nahirakan.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnanan atin sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. An pagdusay, kan samuyang mga dulot sa imong ngaran, lugod maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo sa araw-aldaw sa gawi nin langit nun na buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo, asinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamulawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan minatigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamaratanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayo, sa kutay ka pagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, hasin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinupdo ni Jesus sa iyang disipulos. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang sumong kakanon sa roaldaw, ito mo sa nguyang ngunyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imong kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero con Dios, na nagpapala, kan mga kasama ng kinabang, kay
uya si Jesucristo na mahihirakon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangan, bako ako maninigo na ika magdagos isa kuyang arong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami. Warasan sa mo na mga napano nin kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog. Asin dain nanggad maguntok sa pag-umaw sa imo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagmakulog sa kapwa. Salamat sa Diyos.